Wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ miiba naagbee. Ŋmɛnɛ ji wɔ Akwamubii lɛ agbɛwoo. Ni nɛkɛ kusum nɛɛ ehiaa Kpomɛi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, ehiaa Kpomɛi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔjieɔ kpo kɛwoɔ asafoiatsɛmɛi ni amɛbafeɔ naagbee kusum ni sa ni akɛhaa wɔsɛi. Kɛkɛ wɔkɛ afi yeli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ eba naagbee, wɔkɛ wɔ adaa ni ŋmɔshi pɛ, wɔgbe nɔ fɛɛ nɔ naa. No gbɛ, wɔyɛ wɔwo Akwamubii agbɛ. Nyɛ bɔ ni ya. Obaana maŋkralo, Kpone Abaŋ. Ni sɛi. Enɛ ji kusum ni akɛ aya tsɛmɛi. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni yɔɔ. Awie, ni wɔkɛshɔ, ni wɔkɛbashɛ, ni wɔkɛbaku sɛɛ, ni wɔkɛbaaba. Wɔ Kpone afi kusum lɛ ni wɔhiɛ mli lɛ, enaagbee nɛ ŋmɛnɛ wɔkɛ Akwamu gbɛwotsɛmɛi fɛɛ baafee eyɛŋ. Ni wɔbaafee nakai ni wɔgbe naa pɛ, wɔgbe naa. Kusum mli nɔ ni wɔhiɛ. Kpone kusum naagbee yɛ mli nɔ. Ona, beni ole lɛ wɔ Kpone Akwamu gbɛwoo lɛ, no nɛ. Mɔ ko baabi akɛ shi mɛni ji Akwamu gbɛwoo. Kɛji wɔmiifee wɔ Kpone kusum, wɔheɔ wɔyeɔ jogbaŋŋ akɛ wɔnaa mɛi srɔtoi aloo mɛi srɔtoi number one, wɔji ma wɔji. Wɔmaŋ fɛɛ. Nɛkɛ kusum nɔ kɛji obaabi mɔ ni tutu ni emɛ nɔ ni edumɔ ni shi ni etsu nɛkɛ nii nɛɛ ji maŋkralo. Wɔ believe ji akɛ shi kɛji afee nɛkɛ nii nɛɛ, etsɔɔ akɛ shi atsu maŋ he kwraa ni muji kɛ nibii fɛɛ ni ba maŋ mli lɛ, ajie fɛɛ. Ni toiŋjɔlɛ aba. Toiŋjɔlɛ aba. No afee nɛkɛ kɛ shi wɔ kusum onukpai fɛɛ kɛ asafoiatsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ jieɔ kpo yɛ nɛkɛ kusum nɛɛ mli jogbaŋŋ ni wɔkɛ wɔ afi lɛ kwraa. Wɔmiikwɛ koni nɛkɛ nii nɛɛ eya nɔ jogbaŋŋ. Nɔ ko nɛ ni atswa nɛɛ, mlɛ nɛ ni atswa nɛɛ, akɛɛ, ebɛ ji Yaa Wɔte, Yaa Wɔte, etsɔɔ akɛ shi Kite Wɔte, ebɛ nɛ kɛ ni akɛtsɛɔ lɛ ji Kite Wɔte. Ni lɛ hu ehiɛ kusum jogbaŋŋ ni tsɔɔ akɛ shi mɛi fɛɛ ni eba ewa, wɔwa amɛ gbɛ lɛɛlɛŋ ni wɔtee. Ayɔɔ wɔ Kpone Akwamu gbɛwoo lɛ nɔ. They play a major role, a major role in the history Maŋkralo. and the traditions of Kpone. That is their role. Oyɔɔ nɛɛ Akwamufoatsɛ. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ Asafoatsɛ Auntie. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ sɛ. Oh, sorry. Wɔbiɔ akɛ baja sɛi etee fã dani afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ lo? Naajiemɔ ji daabi. Anytime at all ni Kpone, either wɔye aloo wɔyeee, wɔwoɔ Akwamubii agbɛ, because kɛji ayeee po diɛŋtsɛ kusum fioo ko yɛ ni atsuɔ. Yɔɔ daa fɛɛ wɔfee. nɔ fɛɛ nɔ naa, either aye Kpone Hɔmɔwɔ, ayeee Kpone Hɔmɔwɔ. Nɛkɛ kusum nɛɛ lɛ, esɛɛ efo ni wɔkpaa nɔ fɛɛ, etsɔɔ nɔ ko pɔtɛɛ kɛha maŋ. Yoo, Okokli TV, wɔbaasa wɔbakai bo nɔ akɛ kɛji ona nɛɛ wɔfee wɔ kusum lɛ, wɔtaoɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ kɔ yɛ. Wɔnyɛ wɔyi ŋmɛnɛ wɔkɛɛ Akwamu bii agbɛwoo. Ni Akwamu bii agbɛwoo, ehiaa wɔ waa. Ni mɔ ko baabi akɛ shi mɛni hewɔ ni wɔkɛɔ akɛ Akwamu bii agbɛwoo, ejaakɛ Akwamu lɛ, mɛi komɛi ama. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji akɛ wɔsɛi ni wɔkɛyaa faa aloo wɔtara nɔ yɛ Kpone lɛ, Akwamu bii he ni wɔwo lɛ aloo wɔhe aloo wɔkɛjɛ kɛba. Ni eji kusum ni wɔkɛji eshɛ time ni wɔbaafee lɛ. Enɛ lɔle enyiɛ mli, enyiɛ mli, enɛ maŋtsɛmɛi, anitsumɔ. Akwamu bii agbɛwoo maŋtsɛmɛi. Ni obaana akɛ wɔ lɔle kɛ nibii fɛɛ ewa, no ji kusum ni wɔfeɔ yɛ wɔ Kpone. Jeee nɔ ko ni ehiaa wɔ waa. Nuumo Tsawe Alata. Tsawe, Tsawe blɔfonyo. Obɛ di. Tamɔ bɔ ni ole lɛ, enaagbee lɛ kwraa nɛ. Ni he ni wɔshɛ lɛ, wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ eba nakai. Akwamu bii agbɛ. Enaagbee nɔ ni nyɛna, eyɛ tɔ, eji kusum, ni wɔ Ga-Dangme kusum ko. Wɔhiɛ mli aahu kɛta be ni tsɛmɛi fɛɛ baashi ni baashɛ wɔnɔ. Ni wɔbii komɛi hu baafata he. Wɔkɛbaafee nakai. Enaagbee kwraa ni wɔba. Ni wɔkɛji otɔ jata, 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 ko fɛɛ jata lɛ ni jɛ nɛ, nuumo tsɛ. Enaagbee. This is Kpone Bridge. Enɛ faa nɛ, kpa kɛ church lɔ. Kɛya okɛ kpoti ɔka o, kpoti ɔbishɔ. Ni enɛ, eyɛ opposite of Drɔkɔ ena. Awa nya too lɛ, ni eni ashishi. Kɛjɛ be ni ajie afi eni ashishi. Ajie fɛɛ ashwie. Ajie fɛɛ ashwie. Tswa akɛ wɔkɛ mumui fɛɛ bana. Abaaya mɛi kpai bianɛ. Taakɛ naa kɛ atswa tumɛ kɛ wo. Agoo, agoo, agoo. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Ŋmɛnɛ ashi, ŋmɛnɛ ashi, oo, ni ma, oo, na ma, oo. Ŋshɔ ni ma, oo, tswa bo ni bo jɔ, oo, na, Suapa, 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 suapa. Wɔtsɛ mɔ ko ni wɔshi mɔ ko naa, dubu ŋwo dani blɛ, tsɔ dani basi, o dani. O kule ko bo ŋwo dani, fɛɛ baayɛ koni nɔ ni kɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔ. Yi mɛmɛ ji kɛ, yi mɛmɛ ji ba tu ko mana, fɛɛ ni dani baayɛ koni nɔ ni kɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔ. Lɛɛlɛŋ, esa afi akane bia, hu so ani o nɛ ji otsi. Nuumo Odiklu, Kotipɔ Kotoka Wudiatsɛ ni ji Dɔte sɛi. Dɛdɛ tsɛ, efu kpo maŋ mli fɛɛ, bakwɛ maŋ talɔ amɛ kɛ. Eku de kɛ bɔ ni maŋ shikamɔ yɔɔ. Otsi ni ji nyɛ so a. Abajie naa ŋma. Ŋmɛnɛ mɛi fɛɛ ni family ni naa bakwɛ amɛsɛɛ mumɔ fɔji kɛ mumɔ kpakpa fɛɛ ŋmɛnɛ wɔkɛ nyɛ gbla mli. Nyɛ fɛɛ nyɛ daa nɛ. Ni baahe ko nyɛnu. Suapa. Suapa. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Suapa. Jabe jabe. Shi wɔfaikpamɔ ji aŋma to kra nɔ awo. Wɔkpa fai nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ata sɛɛ flɛ. Ni eka akɛ nɔ ni wɔfeɔ, hamɔ kɛ piŋmɔ kɛ dramɔ ni na wɔda, ni mɔ kɛ sɔ, ni mɔ kɛ sɔ, sɔ. Suapa, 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 suapa. Wala ayi. Wala ayi. Sɔlemɔ. Atsakpe naa wɔnɔ bɛ mli. Wɔkpaa fɛɛ kpaa wɔgbla wɔshi wɔmli. Wɔje bu wɔje nu. Wɔyɛ wɔnɔ wɔkɔja nɔ ajɔ. Shi ajɔ wɔ. Ni mla akwɛ. Wɔna futa. Efee agbɛnɛ. Wɔkɔ hiɔ. Efee enyɔ. Naa akpe wɔnɔ bɛ mli. Wɔfeɔ ni wɔkɛ wɔba jɔɔmɔ kɛ nɔ akɛ sɔlemɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ wɔha Kpone maŋ. Nɔ ni ji musu kɛ mataa ni baadamɔ Kpone maŋ nɛɛ ŋmɛnɛ wɔbabo fɛɛ gbɛ. Ni nɔ akɛ sɔlemɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli. Tswa ni omanye ajɔ. Yao! Suapa, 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 suapa. Atswa tu. Abaatswa tu. Ni tu mli naa, ekome gbɛ, eshwɛ ekome, eshwɛ enyɔ, enɛ kwa, ebaagbɛ. Eshwɛ ekome hu. Eshwɛ naagbee nɔ shi etɛ. Eshwɛ naagbee nɔ kɛ wɔkpe. Eshwɛ ekome. Wɔkpe. Drop am, drop am, drop am. Hurry up. Wait, can feel. Eshwɛ naagbee nɔ, abaatswa kɛ, bɛ, wɔshi. David. Kɛ bullet yɛ, kɛ ni yɛ, ebe kɔnɔ tswa. Wɔfee naagbee nɔ ni wɔgbe naa. Tsɛmɛi baasa amɛ afee. Bɔ ni ole ni wɔto la hiɛ kɛba, wɔtake nɔ fɛɛ nɔ hiɛ. Ni bianɛ mɛi ni kpe sɛɛ ji mɛi ni baanyiɛ hiɛ ni tswa kɛ wɔwo Akwamu bii lɛ agbɛ wɔfee nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni wɔfee yɛ wɔ Kpone kusum he, aloo wɔ Kpone Akwamu Gbɛwo he, aloo wɔ Kpone Hɔmɔwɔ ni wɔye lɛ, enaagbee nitsumɔ lɛ fɛɛ wɔkɛ fɛɛ eba naagbee. Yoo, wɔmiiya koni ni wɔje shishi kɛjɛ, kɛkɛ wɔmu naa kɛjɛ jɛi. Kpone kusum is the best in Ga-Dangme. Kpone kusum gboo, Kpone kusum gboo, Kpone kusum gboo, Kpone kusum gboo. Yoo, no nɔŋŋ ni wɔ, abaanyiɛ lɛ Ga nɔ, kɛbaaya kɛbagbe nɔ fɛɛ nɔ. Naa wɔtee wɔwo Akwamu bii agbɛ, no obaana akɛ atsɔ. Ni agbɛnɛ nyiɛmɔ ni anyiɛ hu obaana akɛ shi eka yɛ mli jogbaŋŋ. Nɔ ni kɛ shishi ni wɔnu ji akɛ shi mumɔi srɔtoi ni bawa kɛye, kɛ jemawɔji ni bafata he ni aye afi lɛ, amɛbɛ maŋ mli jogbaŋŋ, wɔfee nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni wɔfee, wɔjie amɛgbɛ yoo. Agbɛnɛ nyiɛmɔ etsake, wɔmiiya koni wɔbɔ tsɛmɛi amaniɛ akɛ shi bɛ nitsumɔ ko ni amɛkɛha. No ji, ni kɛ otee sɛi ko lɛ nɔ, mɛi hu yɛ jɛmɛ jogbaŋŋ, mɛi hu yɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Nuumo Tsawe, ŋmɛnɛ yɛ Kpone kusum naa akɛ Akwamu bii agbɛ, mɛni obaanyɛ okɛɛ wɔ kuku kɛkɔ he? Yoo, fioo ni yɔɔ mli ji akɛ, kɛji eshɛ wɔ Hɔmɔwɔ yeli loo wɔsɛɛ faa gbɛjianɔtoo yɛ biɛ nɛɛ, wɔle akɛ sɛi jɛ eko dani ebadamɔ he ni eyɔɔ nɛɛ. Bɔ ni eyɔɔ mli ji akɛ, hewalɛ ni damɔ, hewalɛ ni damɔ sɛi nɔ. Ekɛ lɛ ŋwɛi shishibii kɛ jɛmɛ kɛ suɔlɔi ni yɔɔ. Efɔŋ ni ji etsɛ amɛ akɛ amɛba. Ni amɛbakwɛ esɛɛ ejaakɛ egbɛjianɔtoo ni yɔɔ aba ni abato ni akɛha lɛ. Loo egbɛjianɔ ni yɔɔ aba ni abato ni akɛha lɛ. Bɔ ni eyɔɔ lɛ ji akɛ mumɔi ba. Ni amɛkɛ lɛ bayeɔ nii, amɛkɛ lɛ bafeɔ kusum ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ. Wɔkusum naa kɛji agbe naa bɛ esa ni nɛkɛ mumɔi ni ba nɛɛ, atao he ni amɛjɛ koni gbɛ ni yɔɔ ayawo amɛ. Wɔ ni ebaana nɛɛ ŋmɛnɛ gbi Hɔɔ ni ma Hɔɔ naa ma Hɔɔ nɛɛ. Kusum ni yɔɔ, wɔtee wɔyatsu. Wɔnyɛmimɛi Ofosu We bii akusum ni. Nakai kɔ Kpone fɛɛ hiɛ, kɛji afã, wɔ fɛɛ wɔfã kɛya. Wɔfata amɛ koni bɔ ni atsuɔ lɛ, wɔtsu ni efee fɛo. Wɔ fioo ni yɔɔ mli nɛ. Yoo, nuumo, wɔmiiba manye. Manye ba. Wɔle nɔ shi wɔnyɛɔ nu wɔbi okɛtsa. Ŋmɛnɛ Akwamu bii agbɛ onu baabi akɛ mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ fioo kɛha maŋbii lɛ? Oo, nɔ ni pɛ ni wɔyɔɔ maŋbii kɛɛmɔ pɛ ji, shia fɛɛ shia ni gbɔ yɔɔ mli, esa ni kɛ fɛɛ maŋbii lɛ kɛ amɛgbɔ yawie akɛ wɔkusum lɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ ji nakai. Wɔ ŋmɛnɛ wɔkɛɛ Kpone, Dede, kɛ Kɔkɔ, kɛ Tɛ, kɛ Tɛtɛ fɛɛ akɛ ŋmɛnɛ wɔwo Akwamu bii agbɛ. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ akpa nii kpakpa gbɛ. Mɔ ko akakpa nii fɔŋ ko gbɛ dɔŋŋ. Nii fɔŋ fɛɛ awo lɛ gbɛ. Nii kpakpa gbɛ pɛ wɔkpa. Shwelemɔ aba maŋ mli. Nɔyaa, ekomefeemɔ. Wɔnu wɔhe shishi. Ejaakɛ wɔ Gamɛi, be ni mɔ ko miikwɛ, mɔ ni sa ni etse esɛɛ ekpla lɛ. Wɔbɛ nɔyaa pɛ wɔtaoɔ. Nɔyaa pɛ. Wɔ fɛɛ wɔfee ekome, wɔsɛɛ afi lɛ, wɔyi afa fe nɔ ko. Amen. Ni shika hu aba maŋ mli. Ni shika hu. Ofainɛ, ni oha wɔ omlitsɔ. Yoo, migbɛi ji Nii Afo Okansra. Mijɛ Sakuwe. Mi nɔŋŋ ji mɔ ni tereɔ sɛi, aloo sɛi, mɔ ni kɛyaa kɛbaa. Migbɛi nɔŋŋ ji. Nuumo, wɔmiiba manye. Manye jɔɔmɔ abla. Wɔbaabi akɛ ŋmɛnɛ Akwamu gbɛwo, mɛni tututu ni tsɛmɛi kɔ kɛha maŋbii fɛɛ kɛ maŋsɛɛbii fɛɛ ni ba gbɔ. Wɔkpa akɛ ŋmɛnɛ ni wɔwo Akwamubii agbɛ fɛɛ tsɔ ade shi. Wɔkɛ afi lɛ eba. Fɛɛ ni bakpa wɔ. Fɛɛ ni bakpa. Ŋmɛnɛ wɔwo agbɛ fɛɛ. Wɔyɛ mɔ kɛ yeli ji, wɔmaŋ bii ka shi. Kɛ anɔ ya, kɛ shwere. Ofainɛ, bo mɔ nɔ. Miji Kpone Agba Fatsɛ. Nuumo, wɔmiiba manye. Nii Ofosu Obiri, wɔmiibɔ odɛŋ manye. Manye jɔɔmɔ lɛ nyɛ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ Akwamubii agbɛwoo, ni wɔtaoɔ ni wɔbi bo nɔ ko fioo kɛkɔ wɔ Akwamu gbɛwoo lɛ, kɛji akɛɛ Akwamu gbɛ lɛ, agbɛwoo yɛ Kpone lɛ, mɛni ji eshishi? Kpone lɛ, be mli ni wɔyɛ Sega Gɔŋ, ni wɔbɛ Kpone maŋ, fiasɛɛ mli ni ŋmɛnɛ wɔyɔɔ nɛɛ, ni ŋmɛnɛ wɔyɛ Sega Gɔŋ. Shi sane ko ba yɛ jɛmɛ yɛ maŋtsɛ ko mli. Yoo, Akwei Ete Kwesi shi kɛtee Akwamu akɛ eyakase ta koni ekɛba ni ekɛbawo ta ni ebata sɛi nɔ, ejaakɛ hemɔkɛyeli kɛɔ lɛ akɛ lɛ ji mɔ ni sa ni eta sɛi. Ni enyɛmi ebata nɔ. Yoo, be mli ni etee lɛ, yɛ ta mli lɛ, eyaka, eyagbo, eyagbo. Yoo, be mli ni atsu nii ale akɛ eyaŋɔ lɛ kɛba, be ni etee lɛ, eyana akpe yɛ shi eyana ebii. Yoo, ni ekɛ ebii lɛ ba, akɛ maŋtsɛ ebii lɛ etee lɛ, ni afo sɛi aha lɛ kɛjɛ Akwamu koni ebata nɔ ni ekɛye maŋtsɛ yɛ Kpone maŋ nɛɛ. Yoo, be mli ni eba, no mli lɛ, maŋbii lɛ ni yɔɔ Sega Gɔŋ nɔ fɛɛ gbɛ. Yoo, ni eba lɛ akɛ abato biɛ nɛɛ, ni wɔbato Kpone nɛɛ. Yoo, biɛ nɛɛ, Kpone lɛ ni atsɛɔ Dangme Yoomo. Tsɔɔ akɛ Gɔŋ nɛɛ. Yoo, biɛ ni wɔyɔɔ Gɔŋ nɛɛ. Wɔkɛ sɛɛ afi ni atswa jula akɛ ni sɛi ja Akwamu. Mɛi fɛɛ ni kɛ shila yɛ jɛmɛ. Kɛ wɔji jema, wɔji fɛɛ, ejaakɛ bei pii ni wɔbaaje shishi nɛɛ, kɛ wɔye kpaa lɛ wɔtsɛɔ jema wɔji srɔtoi srɔtoi pii, mɛi komɛi jɛ maŋsɛɛ, mɛi komɛi jɛ kpakpa. Wɔ amɛ fɛɛ amɛkɔ ni abayeɔ afi lɛ fɛɛ kɛgbeɔ naa. Wɔkagbe naa, wɔle akɛ mumɔ fɔji kɛ nibii hu nyiɛɔ sɛɛ kɛbaa. Hewɔ kɛ mɔ ko bato bo gbɔ, ni okɛ lɛ fee nɔ ni obaafee ogbe naa, esa ni oyajie lɛ gbɛ. Hewɔ wɔtoɔ nɛkɛ gbi nɛɛ akɛ kɛ wɔgbe wɔkusum lɛ feemɔ fɛɛ naa, wɔkɛ nɛkɛ gbi Hɔɔ nɛɛ jieɔ Akwamubii agbɛ, koni amɛna gbɛ ni amɛfɛɛ amɛshɛ amɛshi toi. Hewɔ bɛ no ji nɔ ni ŋmɛnɛ wɔfeɔ ni nyɛyeɔ odase. Yoo, wɔbaabi akɛ shi kɛ agbe enɛ naa, kusum ko bɛ dɔŋŋ kɛha wɔ Hɔmɔwɔ lo? Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ tsɔɔ akɛ wɔgbe wɔ Hɔmɔwɔ kusum gbɛjianɔtoo lɛ, wɔgbe fɛɛ naa. Enaamu ji ŋmɛnɛ. Shi kɛ nɔ ko kroko yɛ sɛɛ, no lɛ, eshi kusum feemɔ krɛdɛɛ ko nɔ. Shi no lɛ, oblahii kɛ oblayei loo maŋbii lɛ, ahe tsi lɛ ji lɛ mɔ kɛ tsi afi lɛ sɛɛ. No ji nɔ ni abaafee. Wɔ ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ afee adasa. Yoo. Atɔ̃ mɔ ni ploto da fe fɛɛ. Atɔ̃ mɔ ni ploto da fe fɛɛ. Abaaha wɔ. Abaaha wɔ. Wɔ ploto mɔ ni nu eda ina nɔ ko. Mɔ ni na da fe fɛɛ lɛ, abaana wɔ. Abaaha lɛ wɔ. Yoo, ni mɛni ji onaagbee wiemɔ kɛha wɔ kusum lɛ fɛɛ ni wɔfee yɛ jɔɔmɔ lɛ amli kɛha Ga-Dangme fɛɛ? Yoo, Bible diɛŋtsɛ kɛɛ wɔ akɛ, ohemɔkɛyeli ji nɔ ni okɛbaabote hu maŋtsɛyeli. Yoo, wɔmiikɛɛ akɛ nɔ ni wɔfee nɛɛ, wɔkɛ susumɔ srɔto lɛ etsu. Wɔ bɔ ni wɔsusumɔ baakɛɛ wɔ, kɛ nɔ ni wɔsusumɔ kɛɔ wɔ ji nɔ ni akɛ shweremɔ aba Kpone maŋ nɛɛ. Moŋ lɛ, wɔ fɛɛ wɔkwɛ wɔhe nɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛ wɔhe kpaa, nɔ ni wɔkɛɔ ji afi aya ni afi aba nina wɔ. Yoo, ebaajɛ wɔhe nɔ kwɛmɔ ni wɔbaakwɛ lɛ jogbaŋŋ. Kɛkɛ nɛkɛ be ni mɔ ka wɔhiɛ nɛɛ, eba nina wɔ, wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ, su gbohii kɛ tawa gbohii ni wɔkɔ wɔfɔ wɔnɔ, ni kɛji be ni wɔye afi loo, shwɛmɔ nɔ ko aba yɛ Kpone lɛ, kɛkɛ mɛi fafaa klante kɛ kakla kɛ ŋwa amɛnyɛmi. Ni efee plamɔ kɛ nibii, kɛkɛ polisi eba mli kɛ nibii. Bɛ ko ba kɛkɛ oye omaŋ afi lɛ, esa ni polisi aba. Shi efee tamɔ wɔbo toi yɛ gbɛ ko ma nɔ ni polisi banyiɛ wɔsɛɛ. Wɔmiikpa maŋbii fɛɛ fai akɛ, wɔ fɛɛ, nuumo kome kɛ yoomo kome ni bato maŋ. Wɔ ni nuumo kome kɛ yoomo kome ni bato maŋ, wɔ fɛɛ wɔna wɔhe akɛ gbɔmɛi kome. Ni kɛ onyɛmi fee nɔ ko lɛ, ni otsɛ lɛ ni okɛ lɛ awie, efee nɔ ni obaafa kakla loo klante ni ebaafee sane kroko kɛ naagba. Wɔ miikpa maŋbii fɛɛ fai akɛ wɔ fɛɛ wɔkwɛ wɔhe nɔ jogbaŋŋ. Ni nɔ ko nɔ ko akafee wɔteŋ mɔ ko, ni wɔsɛɛ afi hu aba nina wɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Nyɛtswaa ni oba ni aba. Yao, yao. Tamɔ bɔ ni ona, wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ miiba naagbee, wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ miiba naagbee. Ayawo Akwamubii agbɛ, agbe naa, ni nɔ ni eshwɛ wɔya. Shitramɔhe, koni he ni wɔje shishi kɛjɛ, ni wɔgbe fɛɛ naa, no kɛ obaana, obaana akɛ tsɛmɛi komɛi nyiɛ hiɛ shɔŋŋ diɛŋtsɛ ni wɔkɛ mɛi ni nyiɛ sɛɛ kɛmiiba. Kɛ wɔtara shi pɛ, ni aye naagbee ŋkpai pɛ, wɔgbe nɔ fɛɛ nɔ naa bɛ Kpone Akwamu gbɛwoo lɛ, aloo Kpone Hɔmɔwɔ ni wɔye lɛ, wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ eba naagbee. Ole lɛ, enaagbee ni wɔshɛ, enaagbee ni wɔshɛ. Wɔtsɛmɛi fɛɛ efee ready ni amɛkɛ sɔlemɔ ni ji naagbee sɔlemɔ baaha yɛ weku shia mli, aye nɔ ŋkpai kɛ nibii fɛɛ, hewɔ moŋ wɔ afi lɛ yeli lɛ naa. Wɔjɛ wɔba, wɔjɛ wɔba. Wɔwo Akwamubii agbɛ fɛɛ fɛo. Ni be ni wɔtee lɛ hu lɛ, wɔtsake mli, ejaakɛ ni wɔya wɔhiɛ nibii kɛtee. Duromɔ naa wɔkɛ nibii lɛ fɛɛ tee ashwie shi. Nibii ni kɔɔ wɔ Kpone he jogbaŋŋ, yɔɔ ŋmɛnɛ agbo fɛɛ naa, agbo fɛɛ naa. Ni bianɛ lɛ wɔ onukpai baatara, wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ eba naagbee. Naagbee nɛ. Ni amɛwo amɛ adasa ni okpe, yɔɔ bo ni baakɛɛ akɛ adasa, enɛ kɔ da kɔ nɔ wa, da kɔ nɔ. Naagbee nɔ. Wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ eba naagbee. Bianɛ agbɛnɛ kɛji Enɛ, mipa gboshi ni. Miye. Nakote. Wɔ Kpone Hɔmɔwɔ 2023 enaagbee. Nyɛnu bɔ ni wɔnuumo lɛ wie lɛ, ekɛɛ lɛɛlɛŋ ni amɛ wɔsɛɛbii lɛ wie, amɛkɛɛ ni awo gbɛ kɛtee nɛɛ, lɛɛlɛŋ, ŋmɛnɛ duromɔ naa, tso ko yatswa wɔ, tɛ ko etswa wɔ. Wɔtee. Amɛsɛɛ fɔŋ ko bako, wɔtee shweshweeshwe, wɔba shweshweeshwe. Adi akɛ. Be ni mishi ni mitee nɛɛ, sɛɛ nɛɛ efɔŋ ko bako. Baakɛɛ ni wɔwo amɛ gbɛ. Ni amɛfee kusum krɛdɛɛ ko kɛha wɔhewɔ. Wɔta shi yɛ sɛɛ, wɔtsiko wɔyi. Wɔmaŋ mɛi. Ni trukaa ni amɛkɛba nɔ ni wɔkɛ amɛ baaba. Amɛsɛɛ efɔŋ ko baanina ko wɔ. Oo. Yoo, nyɛfɛɛ wɔnuumo lɛ naa yoomo sɔŋŋ nɛɛ. Minyɛ kɔɔ lɛ. Nɛɛ sɛɛ, tsɛmɛi adi akɛ lɛɛlɛŋ amɛwo gbɛ kɛtee. Wɔtee shweshweeshwe, wɔba shweshweeshwe. Bɔ ni wɔyaa lɛ kɛjɛ blema, nakai nɔŋŋ wɔtee lɛ. Wɔwo Akwamubii agbɛ fɛɛ fɛo. Wɔwiemɔ kɛ yeli ji, nɔyaa kɛ shweremɔ ni wɔgbe afi lɛ naa nɛɛ ji nɔ ni ba ni ebanina wɔ yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli. Ni wɔ, mɛi ni wɔshi yɛ sɛɛ, wɔ amɛyiwaladɔŋŋ, akɛ ni wɔshi amɛ yɛ sɛɛ, amɛkula sɛɛ jogbaŋŋ, ni wɔbanina amɛ. Bɔ ni wɔshi amɛ, wɔbana amɛ nakai nɔŋŋ. Wɔmɛi ni awo gbɛ kɛtee, wɔsane fioo. Yoo, bɛ nyɛmɛi jabi, beni wɔnuumo Agbaŋ eye gbɛ kɛɛ nɛɛ, minyɛ kɔɔ lɛ. Wɔsɛɛ. Wɔŋkɔ amɛ oo. Yoo. Bɛ. Wɔjɛ wɔba. David, osane sɔŋŋ ni. Wɔnuumo wɔshi yɛ sɛɛ. Ekɛɛ ehiɛ ededatɔ kome ni ekɛjwere enyɛmɛi fɛɛ ni yajie hiɛmɛiji agbɛ. Wɔ minyɛ kɔɔ lɛ. Agoo! Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Akɛ agoo! Tsɛ naa Nyɔŋmɔ, ani wɔmiida bo shi akɛ lɛɛlɛŋ okɛ nyɛmɛi tee, kɛ amɛba. Wɔbaawula, kɛ no omanye aba. Akɛ agoo! Agoo! Hiɛmɛiji ni wɔle, kɛ mɛi ni wɔle fɛɛ, nyɛdaa nyɛbaya daa nyɛnu. Lɛɛlɛŋ nyɛle bɔ ni wɔkɛje afi lɛ shishi. Ŋmɛnɛ duromɔ naa, Wɔkɛ afi lɛ ba naagbee. Yao. Mɛi ni tee ni amɛjie Akwamubii agbɛ. Yao. Duromɔ ni amɛtee amɛba. Yao. Wɔkɛ omanye ba shweshweeshwe. Yao. Wɔnyɛ wɔdɛŋ dãa. Kɛ bɔ ni wɔkɛha amɛ eko. Yao. Koni wɔmɛi ni wɔshwɛ sɛɛ, ekɛ jɔɔmɔ ajɔ. Tswa, omanye aba. Yao. Otsiamɛ, otsiamɛ, onu diɛŋtsɛ. Nyɛmimɛi hii kɛ nyɛmimɛi yei fɛɛ ni bawa ŋmɛnɛ nitsumɔ. Onu diɛŋtsɛ amɛfɛɛ amɛjwɛŋ akɛ Nii Tɔtɔ Tumi Gye Yɔɔ kɛ wa ni sha amɛjwɛŋ akɛ amɛfɛɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Be kɛ be fɛɛ ni maŋ hiaa. Kɛ afee maŋ nɔ ko, mɔ ko akajie. Ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli. Kɔkɔ ewo mli, jɔɔmɔ kɛ nɔ akɛ shwelemɔ ni yɔɔ mli. Wɔ ni baashɛ nɔ nɔ. Nii Tɔtɔ Tumi Gye Yɔɔ kɛ wa ni sha amɛjwɛŋ akɛ amɛfɛɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Yao, yao, yao. Tswa, omanye aba. Yao, yao. Agoo. Tswa, ni omanye aba. Yoo, nyɛfainɛ, tamɔ bɔ ni wɔ onukpa yɛ gbɛ kɛɛ nakai ni. Wɔbaadamɔ fɛɛ mɔ shi akɛ kɛ ewo nɔ ko nɛɛ mli. Wɔmiifɔ wala kɛ nɔ fɛɛ nɔ akɛ wɔsɛɛ afi hu lɛ, eya ni eba nina wɔ. Ni eya nɔ fe bɔ ni etee nɔ nɛɛ. Wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ. Tswa, ni omanye aba. Mɛni hewɔ?